MCA wa wandi ya Mukothi Manyaga Marengo noritie akari ba wandi iu kumwania kana wicumiria na wingi kiikaro kia mwingi kiria gikaithira gikarika ntuku ya ruuju, nibwo kenda bakarita ugie bwao ukonia mirandi mwanya mwanya. MCA ura nowe mutongeria wa bara baingi mbungene ya kaunti ya Tharaka Nithi, augite akari baria kwithira bagikinyia ikarone biu riu nkui yarutwa i thirikari bakauga thirikari itaboritie maoni yo ukonia mirandi. Mwandiki wetu wa ndeto Paul wa Kabithe kuuma ntere cia Tharaka no tutaririe acio na njira ikinyanirite. Ikiri kigongwana kia misa kanisani ya Kirudi EAPC muthenya gwe nthi. Kigongwana kiria gikujiritwe intongoria Kathumba, ario majority leader kiri mbunge ya kaunti ya Tharaka Nithi, na ura nowe MCA wa wadi ya Mukothima, Mheshimiwa Luke Nyaga Marengo. Ura akiaria aririkanitie mono akari ba ntere ino gutigiri bakwibumiria muthenya gwa ruu kiri public participation iria ukeigua kiruthwa ntere mwanya mwanya wadini ino ya Mukothima. Mathatu, itukurutha nyamu twitaga ADP. ADP tumitaga Annual Development Plan ya kana kwenenkanira maoni ma maria mukwenda kuruthirwa mwaka uyu. Kuri riria twaruthire ya miaka 5, indi twite kurutha ya mwaka uyu 2023, 2024. Na mucemanio ukambiria ruu thaa 2, tugwitaga makutano shauri, bauma shauri tuye Gatithini, bauma Gatithini tuye Mukothima, bauma Mukothima tukaya Kirundi. Tuthikaniritie uu? Kwogu bwagweterwa mucemanio uyu, na bwerwa ntuku, umirani na bwingi buge na ta bukwenda buruthirwa. Buge, Mheshimiwa Marengo, ntukwenda turimira njira ino, ntukwenda tuturea rui bantu ana, ntukwenda ruroo untu buna, kenda nani ntigwa nkithingatagira ndeto ira. Tuthikaniritie turi betu, na twaruta wira, irio tukwona twinthe tugukura turi gintu kimwe. Wakiri Paul Mugambi na ura kinya gwa kurikiri kanisa ino. Ndio kuruka gitini, erwa kuruka. Bambuka kumana. Ai, inyo murua ng'ina, inyo murerete erwa. Antu machenjirie. Antu maruthire ata? Na tutindea na Marengo. Lakini athura atuike MCA, bantu machenjia. Bantu machenjagia. Ukageria kinya kumukinyira bukarema. Lakini tuyu tukari noe. Kai wewe kabwathurire. Guti baingi bwathurie batakinyara, na batie na iru, indi nagitie bakuthi. Mugambi akiuga gukurukira rurongi rwa ukaria bwa ndeni, anga nthiguruni ruria nkuruki rutongoreretue Professor Kithure Kindiki. Location nteri ino cia Mukothima iria nkuruki kwirikana nini nikathi na mbere na kugitangwa rwani. Tiganire tugwire kiara Mukothima Mukumoni, tugite location ya Imbia ya Kiruni, tuwe twina chibu wa Imbia na sub-location cia Imbia, twandikirwe machibu wa Imbia na maasisa chief wa Imbia. Kwa hivyo, leteto mupromote, lakini tunenkerwa assistant chief bangi bairi, anga Kiruni, tukabire na Mukumuni ino. Ti sawa? Nkiripotera uru wikendi kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.